Ndigrunguma isazela sichukumiseka, ndithi chu phezu kwephepha, ndicholachola izaci ngorhatya nerhityela umfanekiso ngqondweni ngezibhalo ndiwutyibela. Kutakuhile ezingcongolweni, ndiqongqotha usizi entliziyweni. Imibongo isoloko inyawonye nam enyaleni. Inyameko, intlungu nyembe ndinyanga kwiimeko ezimanyukunyezi, ndiphulula iinyembezi. Indikhanyisela kwenkwenkwezi ebumnyameni, indityakathisa ngamandla onyamezela kule nyewe yolahlekelwa ngosenyongweni. Kaloku ukufa kunyolukile, akuhluthi kusohluthi impilo kusishiye nezililo. Kwale ngxelo iburharha ngeba ndiyisabelisa ndiqala, intliziyo ixinwe yintlungu, kwingqondo impixano, inqwaba yemibuzo engenazimpendulo. Yini mdala wezulu nomhlaba? Sikuthanda ukufa, sithanda ukufa, wena uyathanda ukufa, usifihlela abantu esibathanda ukufa. Liyakwazi ke utshona imini, sithi sisacela isonka semihla ngemihla, kuthi kusihlwa imihla ngemihla litshona omnye wethu ehlukaniswa nophila. Nathi imiphefumlo esaphanga amazimba siphila nje asiphilanga, asiphelelanga, inxalenye yethu yehla nengcwaba. Mazehle izapholo, siyopha ile miphanga. Bambi bemke bengavalelisanga, sisithongo emva kwesithonga, mhla sibabona kwela mathongo kwawuphezu kopha, kutsho kuthiwa umonakalo kumoya, amadinga wetyala. Nxa kusahlabela mgama ndonganele mlitye igama ndibamba ngazo zozibini, larhoshe rhamba.